placer. Gracias. Gracias. Buenas noches. Yo aquí, Lirita, aquí en la mitad. ¿En la mitad? ¿Yo aquí en la mitad? Sí, señor. Oh, gracias. Con Wingo Vuela Seguro te invitamos a revisar la tarjeta de información de seguridad ubicada en el bolsillo que está delante de tu asiento. Esta te servirá como guía para las demostraciones que haremos a continuación. Why safely we're doing complete review the same information category in the seatbelt in front of you. It will guide you in the demonstrations and be performing at this time. Si aún no tienes tu cinturón asegurado, inserta el eslabón metálico en la hebilla y ajustalo tirando de la cinta. Para desabrocharlo, levanta la hebilla. Manténlo abrochado en todo momento mientras estés sentado, aunque la señal del cinturón esté apagada. To fasten your seatbelt, only would remember requesting to put your leg base under your seat. Put the leg base where your hand passes the strap around your waist and back it up. Tighten the waist by putting on the loosen of the strap. When leaning to your front, replace your leg base by putting on the red handle or running to the right tube. The base emergency light will illuminate the contact with water. Informamos que no.
lado las señales y cinturones. Abre con precaución los compartimentos superiores, no olvides llevar contigo todos tus objetos personales y no dejar basura en las sillas del avión. A partir de este momento puedes usar nuevamente tu celular. Gracias por volar con Wigo. Welcome to Ramadan City Local Time 1 o'clock. We appreciate you having GF Airways help you enjoy your visit. Con safety information attentive to your precaution of the subsequent and hazard of the ship or safety. Be careful opening the overhead compartments. Remember to take your personal belongings with you on the only ways of the aircraft ships. You can now use your smartphone and thank you for flying with us. Hasta luego, que esté muy bien. Yo estoy con ellos. ¿Estás con ellos? Ahora. Pero esto es lo mismo. Sí. Hola. Hola, ¿cómo estás? ¿Todo bien? ¿Tú eres nuestra primera oficial hoy? Imagínate. Wow, qué ¿Y bello. el capitán? Ya se fue. ¿Se fue de una vez? Capitán Dame un chancecito. Dame un chancecito, bro, para probar. ¿Y la ¿Ya zona tú te estaba sentaste, así, John? turbulencia, el día completo? Dame un permisito, bro, para yo sentar. Entra, bro. Toma, no dejes de grabarme. Pasa para tirar una foto. Graba. Pasa. Es un placer. ¿Qué tal? ¿Les ha gustado? Sí, digamos que este fue el avión que me hizo enamorarme de la aviación y primera vez que lo pruebo. Probé el Max primero y un Neo, nervios atrás. ¿Qué tal, mano? Pero bien. Sí, es bonito. Igual ahí no tiene presión, entonces estás cargando. Entonces tú te regresas. O sea, tú lo llevaste muy rápido. O sea, No, que... ya acabé. Aquí ya no voy a mi casa.